Ndo livhuwa muthu wanga. Bye. Vhonani Marco, vha neighbor. Hello. Idan, ni pfhe zwine nda khou ḓo amba zwone. Ndi mune bono muswa. Chat coming. Oho, Perry Prescott. So ndi mini tshino khou ita uri ndi dzule afha? Well, solar panels. Ndi zwone. Ndi khou rengisa dzi solar panels. No no joina solar revolution. Hai. Ndi vhona unga ndi right. Zwa ḓo zwi ḓivha. Zwino ini ita mini Perry? Well, ndi funa zwo vha ndi khou chata mara u vha khou ya tshikoloni nṋe sina mushumo ndi vha ndi khou tou tenda dzi country club. Oh, country club zwi khou funa swika zwa takadza nga maanḓa. Arali nda rambiwa kha party ya country club ndi a ni vhudza nda tshi nga zwi funa. Yeah. Nṋe ri vho mbulo ṱuwa mara ndi zwavhuḓi u ni vhona chat. Okay, ndi zwone. Tshifhinga tsho na tshiṅwe ndi ṱoḓa ni sa khou tou senda text. U khou ḓo ni texta? Oh, ndi vhone a Beni. Oh, yeah. Hi. Ndi khou ṱoḓa u ni vhudza zwa uri hafhanoni hu khou ḓo ni takadza nga maanḓa. Ndi nga ri mini mara? Mara ndi a swikona mara. Ini ni tovha zwine riṋe ra khou ṱoḓa zwone hafhano. Hu na vhathu vhanzhi vhane vha khou ṱoḓa u shuma fhano kha heyi ḓorobo. Ndi khou nyaga u lukiwa vhathu vha hashu. Ndi nnyi dzina ḽawe? Reni Rander? Oh, Malora, ni mpfarele nga maanḓa. Ri tshiu kha maternity leave. Mini? A zwi ṱanganedzei hezwi zwithu. Mara ni na mashudu ngauri Blanche u ya kona. Zwavhuḓi, ndi ḓo vha ndi tshiḓuloni tshanga. Okay, rani ndi vhone mushumo waṋu. Zwino Malora, ni khou humbulisa hani? Why ri sa ṱwa ṋukadza aya mavhudzi a oma nga one aṋe? Hai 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 hai, hetshi tshitaere tsho fa kha nṋe. Ndi khou ṱoḓa tshitaere tshiswa namusi. Ndi khou ṱoḓa hetshi. Wow. Wow. A ri thome nga muvhala. Muvhala. Ngori ndi zwone zwine ra thoma ngazwo. Ndi ḓodza hezwi. Nda dzhia heyi. Zwi khou naka. Mini? Hu tshi nga hu khou bva vhutsi. Vhutsi zwi amba uri zwi khou shuma.